Alelouya. Oh, se merveye. Merveye ankor deski nou kapav retrouv nou pou le partaz de la parol de Die. Mo remersie Lesegner pou se privilez ki li donn mwa. Me rapel zot bien, mo sinpleman enn mesazer. Me se li le met. Se li lansegnan. Amen. O nom de Zezi Kris de Nazaret, nou pou priye ansam. Set apremidi, Segner, mo le dir twa mersi. Mersi pou tou sa bann bieneme, bann frer e ser ki inn deside pou met letan apar pou ekout to parol. Set apremidi, Segner, nou le donn twa tout laplas. Azir kouma to le. Konvink bann leker, Segner, parski to tousel ki travay avek leker. Segner, mo loue twa deski larevelasion de to parol, li pou ekler sakenn de se ki pou ekout to parol. Segner, mo loue twa, mo beni twa, mo loue twa deski tout laglwar li pou vinn pou twa. Tout laglwar li pou vinn pou to tousel. O nom pwisan de Zezi Kris de Nazaret. Amen. Amen. Alor, frer e ser, se swar, mo ti a kontan koz avek zot sur cette phrase. Demeurer dans la parole. Amen. Labib dir nou, dan Levanzil de Zan, le chapitre 15, nou pou get sa direkteman. Zan, le chapitre 15, le verset 7, li dir kiksoz. Si vous demeurez en moi et que mes paroles demeurent en vous, demandez ce que vous voudrez et cela vous sera accordé. Amen. Si vous demeurez en moi et que mes paroles demeurent en vous, demandez ce que vous voudrez et cela vous sera accordé. Kel promes ki Zezi pe donn nou la, frer e ser? Get sa promes la, demandez ce que vous voudrez et cela vous sera accordé. Me, avan sa, ena enn kondision. Pans enn moman a sela. Tou seki nou ena pou resevwar de Die, dapre sa parol, nou pou resevwar li si nou ranpli bann kondision ki Zezi finn deklar nou dan sa verse la. Me pou nou kapav ranpli sa bann kondision la, nou bizin konpran ce que veut dire la parole de Dieu demeure en nous e kouma nou kapav ena sa parol la demeure en nous, dan nou lavi. Les mo explike ke ve dir le mo demeurer. Le mo demeurer, dapre le diksioner, ve dir abite, ve dir loze, ve dir reste e etablir. Zot kone ena boukou bann kretien ki pans ki laparol de Die demeure an zot, me ce n'est pas vrai. En réalité, la parole n'est pas à l'intérieur d'eux. Demeurer veut dire ou res dan enn lakaz, enn demeure. E laparol de Die, li pa a linterier d'eux. Zot inn trouv Lezekritir, zot inn trouv laparol de Die avek zot lintelizans, me laverite de laparol, li pa finn ariv ziska zot leker, ziska zot lespri. Alor, ou trouve ki laparol de Die, li demer selman avek zot e non an zot. E pou nou osi, li parey, hein? Nou bizin fer set parol ki avek nou demer an nou, res dan nou. Kouma nou fer sa? Kan nou memoriz bann verse e ki nou sit zot an itilizan nou kapasite mantal. Me ou pa ariv a krwar a se verse dan ou leker, afin ki ou kapav azir sir sa bann verse la, si li pa dan ou leker. Laparol li demer an nou kan nou etidie, kan nou medit lor laparol, ziska ki sa bann verite la, li vinn enn realite an nou lespri e ki nou azir dan enn fason otomatik selon laparol. Lerla nou pou kapav demann selon lavolonte de Die. Labib dir nou, dan 1 Jean le chapitre 5, le verset 14 et 15, li dir, nous avons auprès de lui cette assurance que si nous demandons quelque chose selon sa volonté, il nous écoute. Nous avons auprès de lui, celui-là, c'est qui ? C'est Jésus. Hein ? Nou ena auprès de Jésus enn lasirans ki si nou demann li kelke soz selon so volonte, li ekout nou. Li ekout nou. Epi li dir, e si nou kone ki li ekout nou, si nous savons qu'il nous écoute, quelque chose que nous demandions, nous savons que nous possédons la chose que nous lui avons demandée. Ok ? Alor, kan lediab, li pou rod aport enn defet dan ou lavi, ou kapav reziste li avek bann verse ki pou sorti dan ou lespri e non de ou latet. Kan ou fer fas enn moman difisil e ki bann parol de dout pe sorti dan ou labous, antan ke kretien, mo pe dir la, hein? Alor laparol de Die, li demer selman avek ou e non an vou. Laparol ki demer an ou, li pou sanz ou touzour. Oh wi, frer e ser. Ou napa pou kapav res parey kan ou ena laparol de Die ki demer an ou. Kan laparol de Die, li enn realite dan ou lespri, lerla Lesintespri, li pou sanz ou kontinielman pou ki ou kapav konform ou de pli an pli a limaz de Zezi. Get ki Labib dir dan 1 Jean le chapitre 2, le verset 6. Li dir, celui qui dit qu'il demeure en lui doit marcher aussi comme il a marché lui-même. Si nou dir ki nou demer an Zezi, rapel zot, Zezi ek so parol li enn sel, nou bizin mars osi parey kouma Zezi finn marse. Alor, kouma nou kapav permet a laparol de demere an nou? Kouma nou kapav permet bann verite de Die d'être des réalités vivantes, vivantes dans notre cœur, afin ki nou lavi li kapav et sanze a limaz de Zezi e de gloire en gloire? Pou reponn a se kestion, les nou ouver nou Labib dan le liv de Jozue. Ok? Aleluya. Le liv de Jozue, le chapitre 1er. Amen. Aleluya. Labib dir nou koum sela, get bien, Jozue, le chapitre 1er. Les mo fer enn ti rekapitilatif, enn ti moman. Sa chapit premie la, se Die ki pe donn a Jozue bann instriksion afin ki li gagn sikse antan ki enn lider. Parski ti inn ariv enn moman kot li ti bizin ranplas Moiz, le sikseser de Moiz. Mintnan, sa bann instriksion la, li pou nou osi. Si nou, nou dezir gagn bann sikse dan nou lamars avek Die, kisannla pa kontan gagn sikse? Alor, si ou anvi gagn sikse dan ou lamars avek Die, nou pou get ansam. E laparti lapli inportan de se resi, se d'avoir la parole de Dieu demeurer en nous, pardon, ki nou kapav resevwar de repons a nou reket. Labib dir nou dan Jozue, le chapitre 1er, le verset 8, direkteman a sa. Li dir, que ce livre de la loi ne s'éloigne point de ta bouche, médite-le jour et nuit pour agir fidèlement selon tout ce qui est écrit. Car c'est alors que tu auras du succès dans tes entreprises, c'est alors que tu réussiras. Zot kone, a lepok de Jozue, le liv de la loi, c'était la parole de Dieu, était la parole de Dieu. C'était écrit par Moïse, sous l'inspiration du Saint-Esprit, afin ki sa bann parol la zot dir au peuple de Dieu seki zot ena pou fer pou resevwar bann benediksion de Dieu. Dan sa bann instriksion a Jozue, Dieu finn met lanfaz sur l'importance de la méditation du livre de la loi. Liv de la loi, mo redir, parole de Dieu. Jour et nuit. Jour et nuit. Bondie ti dir sa a Jozue, médite-le jour et nuit pour agir fidèlement selon tout ce qui y est écrit. La, le mot clé, c'est le mot méditer. E zot kone ki savedir medite, frer e ser? Mo'nn trouv trwa explikasion ki mo ti a kontan partaz avek ou. Medite, li vedir se soumettre à une longue et profonde réflexion. Ou reflesi lor enn kiksoz profondeman e longman. Dezieman, le mo medite, li vedir penser longuement à propos d'un sujet. Ou ena enn size, ou pans longman lor la. Zour e nwit, ou pans lor la. E trwazieman, le mo medite, li vedir se dire à soi-même. Ou dir sa avek oumem. Ou dir, ou pe medite, ou dir sa bann kiksoz la a oumem. Nou bizin medite kontinielman lor laparol de Dieu tout le long du jour et de la nuit. E nou bizin dir a noumem seki Bondie finn dir. Frer e ser, mo donn zot enn temwagnaz la. Ti ena enn moman de mo lavi ki mo ti gagn douler dan mo zenou. Kan mo dir zot enn douler terib, e sa douler la ti avek mwa zour e nwit. Alor, mo'nn al regard enn dokter, li dir mwa, "Madam, pou bizin fer enn pikir dan ou zenou." E zot kone, zenou pena laser antour sa bien, ena lezo. Kan li'nn dir mwa sa, li donn mwa randevou lasemenn, mo dir, apre, mo'nn pans lor la, mo dir, "Loriana, toi qui crois dans un Dieu qui guérit, dans un Dieu qui fait miracle, hein, to pou al fer enn pikir dan to zenou. Ki kalite douloure sa kapav ete?" Me vouzot, mo'nn rod dan laparol de Dieu, mo dir, "Segner, donn mwa to parol. Donn mwa enn verse ki mo kapav medit lor la, pans lor la e trouv mo gerizon." E vremem, Bondie diriz mwa dan le liv de Romin, le chapitre 8, le verset 11. Get seki sa verse la dir. Li dir, "Et si l'esprit de celui qui a ressuscité Jésus d'entre les morts habite en vous, celui qui a ressuscité Christ d'entre les morts rendra aussi la vie à vos corps mortels par son esprit qui habite en vous." Get sa verse la ki dir. Mo dir zot, kan mo'nn lir sa, koumadir zot kone ena kiksoz fer tik dan ou leker, mo ti kone sa pou mwa. Lerla mo'nn medite, mo dir, Labib dir, "Si l'esprit de celui qui a ressuscité Jésus-Christ d'entre les morts, il habite en vous." Mo tir sa vous la, mo dir, "Il habite en moi." Celui qui a ressuscité Christ d'entre les morts, li pou rann osi lavi a mo lekor mortel par ce Saint-Esprit, par son esprit qui habite en moi. Frer e ser, toulezour mo dir sa. Toulezour mo dir sa. Mo'nn aprann sa par ker. Mo dir sa kan mo pe vwayaze gramatin, kan mo pe retourne apre mo travay. Mo dir sa leswar. Mo redir sa parol la an momem dan mo panse. Dan mo panse. E zot kone, panse, se nou fer enn imaz an noumem. Mo trouv mwa inn geri dan le nom de Zezi. Mo pe dir sa verse la, me mo douler ankor ena, me mo pa kite. Mo kontigne. Eski ou'nn deza realize ki ou panse li touzour aktiv? Ki ou pe fer vesel, ki ou pe netway lakaz, ki ou dan bis, ki ou dan metro, ou panse li touzour brake lor kiksoz. Alor, ki ou bizin fer? Disiplinn sa panse la pou medit lor laparol. Kan mo'nn fer li, mo'nn trouv mwa geri par lagras de Die, e azordi, avek asirans, mo kapav dir, Bondie finn geri mwa. Mo pa'nn bizin fer pikir, mo pa'nn bizin pas sou lame de se medsin la, me le gran medsin de medsin, Zezi Kris, li'nn fer le travay avek so parol. Amen. Alor, nou, ki nou bizin fer, frer e ser? Nou bizin disiplinn nou panse pou medit lor laparol. Pe inport seki ou fer toulezour, ou bizin konsantre ou panse sir bann verse ki adapte a vot sitiasion. Mintnan, ki ou sitiasion? Ou bizin gerizon? Ou bizin delivrans? Ou bizin proteksion? Ou bizin finans, larzan? Tou sela, mo pe donn enn exanp, tou sela li trouv dan laparol de Die, bann verse. Ou bizin medit lor sa bann promes la, ankor e ankor, ziska ki li vinn enn konviksion, enn lasirans, enn verite a vot espri, afin ki ou kapav azir fidelman. Ou aksion e ou reaksion, li pa pou parey kouma avan kan ou ena enn parol lor sa sitiasion ki ou pe fer fas la. Alor, lameditasion, se enn pa ant konet laparol e azir sir laparol. Ou konn laparol, pou ou kapav azir, ant ena lameditasion. Lameditasion, se lakle de vwar bann promes de Die akonplir dan nou lavi. Se selman kan nou etidie laparol, medit laparol zour e nwi, e apre nou fer tou seki finn ekrir dan set parol, ki nou pou gagn bann sikse dan nou lantrepriz. Antrepriz ve dir seki nou antreprann. Se alor ki nou pou reisi. Meditasion, mo redir li, se de dir a swamem seki Bondie finn dir. Amen. Alor, ou trouve lediab, li kone ki kan nou demer sir laparol, sela li pou vinn reel dan nou leker e nou pou et enn danze pou li. Alor, li pou fer tou seki li kapav pou fer nou pa pans laparol de Die. Parski kan li kone nou gagn sa parol la, nou fer li rant dan nou leker, li pa pou kapav gagn nou. Amen. Kan nou panse li okipe avek nou bann problem, se seki lediab li fer, nou problem li pou paret gran, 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 imans. Nou pou trouv nou dekouraze. E nou pou trouv nou pa gagn repons a nou bann lapriyer. Parski laparol li pa demer an nou. Me si nou fer seki laparol de Die dir nou fer, ki nou medit lor, kouma Filipien 4:8 dir, sur ce qui est vrai, honorable, juste, pur, aimable, ki merit laprobasion, alor nou pou trouv le promes de Die pou akonplir dan nou lavi. An dot mo, ki nou bizin fer? Nou bizin konsantre nou panse sir laparol de Die. Kan nou ena enn verse ki koresponn a sa bezwin la, nou bizin medit sa verse la. Medit li, pans lor la, dir sa a noumem. alor laparol, li pou vinn vivant, vivant an not espri e nou kone ki nou ena larepons. Amen. Zot kone par lasirans ke donn laparol. Laparol de Die, li donn nou lasirans sa, frer e ser. Get, mo pou montre zot enn pasaz. Ouver ou Labib dan Proverb. Proverb, le sapit 3. Proverb, le sapit 3, get apartir di verse 21. Li dir kiksoz, li dir, "Mon fis," si ou pa enn garson, ou enn tifi, ou fer sa parol la vinn pou ou. "Ma fille, que ces enseignements ne s'éloignent pas de tes yeux. Garde la sagesse et la réflexion. Elles seront la vie de ton âme et l'ornement de ton cou. Alors tu marcheras avec assurance dans ton chemin et ton pied ne heurtera pas." Get seki laparol de Die fer. Amen. Li dir, "Si tu te couches, tu seras sans crainte. Et quand tu seras couché, ton sommeil sera doux." Ou ena enn somey azite, konfes sa parol la, mo bann frer e ser. "Ne redoute ni une terreur soudaine, ni une attaque de la part des méchants, car l'Éternel sera ton assurance et il préservera ton pied de toute embûche." Amen. Li dir, napa redout enn terer ki kapav vini, ni enn latak. Se poukwa, frer e ser, nou bann krwayan, nou konfians li an Die. Covid-19 pa pou kapav zet nou anba. Me nou gagn laviktwar lor sa terer la. Se vre, enn terer, hein? Dan lemond antie. Mem si enn kikenn vinn dir, "Be kouma to kone, Loriana?" Mem si kikenn vinn demann ou, "Be kouma to kone to ena larepons?" Ou kapav pa kone kouma pou explik li, kouma sa pou pase. Me a linteryer de ou, dan ou lespri, ou ena lakonviksion qu'il en sera comme Dieu l'a promis. E lerla ou kone ki pou arive? Lalwanz pou sorti de ou labous, parski ou pou kone san okenn dout laviktwar li pou ou. Kone kan ou kone viktwar li pou ou, ou pou, alelouya, gloire à Dieu, mersi Segner. Sa lwanz la li pou sorti. Mintnan, enn lot porsion de Labib ki parl nou sur la méditation de la parole, se le Psaume 1er, ki nou kone. Le Psaume 1er, zot kone le benediksion ki enn krwayan li resevwar, li explik nou ladan, hein, bann benediksion ki enn krwayan li resevwar kan li separ li di mond e ki li trouv son plezir, sa grann zwa, se delis dan laparol de Die. Anou get li. Le Psaume 1er, le verset 1er, li dir, "Heureux l'homme." Dan lot version, li dir, "Béni soit l'homme." Heureux l'homme. Mo fek dir zot, nou anvi et beni dan nou lantrepriz, ki nou bizin fer ankor? Bondie dir nou, "Heureux l'homme qui ne marche pas selon le conseil des méchants, qui ne s'arrête pas sur la voie des pécheurs et qui ne s'assit pas en compagnie des moqueurs." Nou bizin fer sela, frer e ser. Me ki li fer? Mais qui trouve son plaisir dans la loi de l'Éternel et qui la médite jour et nuit. Savedir li fer li pas dan so panse zour e nwit. Il est comme un arbre planté près d'un courant d'eau qui donne son fruit en sa saison et dont le feuillage ne se flétrit point, tout ce qu'il fait lui réussit. Sa kikenn ki met an pratik sa bann premie kondision la, e ki li trouv so plezir dan lalwa de Leternel e ki li medit li zour e nwit, get le verse 3 ki li dir, li pou kom enn arb plante pre d'enn kouran dlo. Zot kone enn zarb ki finn pouse, ki finn grandi pre delo, li ena so bann rasinn anfoui, ankre dan later. E mem kan enn siklonn li vini, li napa pou tonbe, parski so rasinn li solidman ankre dan lesol. Me li pou lekontrer avek enn arb ki pa finn gagn ase delo pandan ki li pe pouse, e o mwindre tanpet, li ekroule. Dan se som, Bondie pe exort nou pou nou medit lor so parol e li ansegn nou kouma nou bizin et etabli, ankre an Zezi, e rien napa pou kapav zet nou anba. Zot kone kan mo dir ankre, mo pans lankr dan bato. Zot kone, la kot mo abite, ena lepor pre. Ena bann gro, gro bato ki vini. Me pou zot kapav tenir an plas, pou ki vag napa fer zot enn kou adrwat, enn kou agos, zot zet enn lankr. Enn gro zafer an metal avek bann lasenn, e sa tenir sa bato la. Me zot kone, nou, nou ankr, se laparol de Die. Lennmi kapav vini pou atak nou. Bann tanpet de lavi kapav vini pou sekwe nou. Me zot pa pou zet nou anba. Zot pa pou vink nou. Nou pou persevere e nou pou et de pli an pli for parski laparol de Die demer an nou. Amen. Alor, zot finn trouve ki la meditasion de laparol, se le mwayin de permet laparol de Die demer an nou. Ok? Deziem pwin ki mo ti a kontan koze, pou ki nou gagn seki nou dezire, kan laparol de Die demer an nou e ki nou, nou demer dan laparol, se de dir laparol. Sa parol la, li bizin sorti par ou labous. Kan nou medit laparol, li demer an nou, e nou ena sa parol la ki vinn dan nou labous. Bondie finn instrir sa a Zozue, fek regarde dan le sapit 1er, le verse 8, que ce livre de la loi ne s'éloigne pas de ta bouche. Se pa kot nou ale, nou repet sa avek tou, non. Me nou dir avek noumem. Nou bizin napa les laparol de Die elwagne de nou, me nou bizin kontinielman konfes laparol de Die a noumem. Les paroles de Dieu dans notre bouche, li bizin et touzour anlign avek laparol de Die. Amen. Labib dir nou dan Romin le sapit 10, le verse 8, li dir, la parole est près de toi, dans ta bouche et dans ton cœur. Or, c'est la parole de la foi que nous prêchons. Sa parol de lafwa la, li pre de twa, dan to labous e dan to leker. E ou bizin dir avek ou labous seki ou krwar dan ou leker. Kapav fer sa, ser Loriana? Wi. Ena enn verse ki dir, kan laparol de Die li dan ou leker, ou labous pou dir sa parol la. Li trouv dan Matie. Matie, le sapit 12, le verse 34. Li dir, car c'est de l'abondance du cœur que la bouche parle. Ou bizin ranpli ou leker avek laparol de Die. E lerla, li pou sorti. Amen. Alor, nou finn trouve ki pou nou les laparol de Die demer an nou, nou bizin etidie laparol. Nou bizin medit laparol. E nou bizin dir laparol. Amen. Trwaziem pwin, pou nou resevwar, nou bizin et presi dan nou bann demann avek Die. Avan nou demande, nou bizin et sir, sir, sir ki nou anvi Bondie fer pou nou. Ke se swa lagerizon, mo redir ankor, ke se swa ladelivrans, ke se swa enn provizion finansier, lasazes, ou pe inport seki ou le de Die. Kone ki mo fer mwa? Mo ekrir li. Ou bizin ekrir ou bann bezwin si enn papie. Mwa, mo ekrir li dan mo diary. Deside ki bann bezwin ki pli presan e ou met li alatet de ou lalis, parski nou tou nou ena plizier bezwin. Apre, ou vinn devan Leper avek sa bann reket spesifik la, afin ki ou kapav resevwar bann repons direk a ou bann bezwin. Ou bizin kone ki ou anvi. Ou bizin et sir ki ou anvi. Lerla ou vinn devan Leper, Papa, dan le nom de Zezi, mo demann twa sa, sa e sa. Amen. Alor, kan ou finn ekrir li, ou sers dan laparol de Die seki laparol de Die dir lor sa bezwin la. Ou etidie sa parol la, afin ki ou gagn bann verse ki pou ed ou dan ou sitiasion. Amen. E lerla ki mo fer, mo ekrir akote sa bezwin la, sa bann verse la. Mo redir zot, mo fer enn lalis. Bann seki pli presan bezwin, mo met li lao. Epi mo al rod dan laparol de Die. Mo al etidie, mo al medite. E kan mo trouv enn verse ki al avek sa sitiasion la, mo ekrir li akote de sa bezwin la. Deziem pwin, seki mo pou dir zot, seki ou bizin medit lor sa bann verse la, ki aplikab a ou bann bezwin. Kouma nou finn trouve bien avan, lameditasion, mo redir, li lakle pou les laparol de Die demer an ou, afin ki ou kapav resevwar de Die ou repons. Zot kone nou Bondie, li ena zorey, li tande li. Li ena lizie, li trouve. E so lame, li pa tro kourt pou azir. Amen. Alor nou bizin atann nou repons de nou gran Die, de nou tandre Per. Aprann bien sa bann verse la, afin ki a sak fwa ki ou pans a ou bezwin, ou kapav sit sa bann verse la alez. Konsantre ou panse lor sa bann verse la, ki promet ou bann repons. Repas kontinielman sa bann promes la dan ou panse. Mo dir bien, repas kontinielman sa bann promes de laparol de Die la dan ou panse ziska ki zot vinn enn lasirans dan ou leker. Napa permet zame a laparol de Die de s'éloigner de votre bouche, comme dit dans Josué. Veye aski ou parol li an armoni, li an akor avek seki laparol de Die dir lor bann bezwin. Amen. Alor mo redir, demeurer veut dire habiter, veut dire rester, veut dire établir. Ki bann rezilta kan ou demer dan laparol de Die? Mo trouv kat pwin mwa, me mo bizin ena ankor, ou pou trouve osi. Premierman, mo trouve ki kan nou demer dan laparol de Die, nou vinn for. Ah, kot trouve sa, ser Loriana? 1 Pierre. Ouver ou Labib dan 1 Pierre, le chapitre 2, le verset 2. Li dir, désirez comme des enfants nouveau-nés le lait spirituel, la parole de Dieu, le lait spirituel et pur, afin que par lui vous croissiez pour le salut. Ou grandi, ou vinn for, ou vinn for, ou croître pour le salut. Amen. Dezieman, kan nou demer dan laparol de Die, nou resevwar lexosman de nou lapriyer. Jean 15, le verset 7, seki nou ti lir o debi. Si vous demeurez en moi et que mes paroles demeurent en vous, demandez ce que vous voudrez et cela vous sera accordé. Trwazieman, nou pou port boukou de frwi. Nou kondwit mem li pou sanze. Ki bann fri? Bann fri de Lespri. E ki ete sa bann fri de Lespri la? Le fri de Lespri, li lamour, lazwa, lape, lapasians, labonte, benignite, lafidelite, ladouser, latanperans, li pou manifeste atraver de nou. E katriem pwin, nou pou vink lemalin kan nou demer dan laparol de Die. Dan 1 Zan, 1 Zan, le sapit 2, le verse 14, li dir, "Je vous ai écrit, pères, parce que vous avez connu celui qui est dès le commencement. Je vous ai écrit, jeunes gens, parce que vous êtes forts." Nou kapav aplik sa osi pou sa premie pwin mo ti dir zot la. Parce que vous êtes forts. Kouma zot for? Parski la parole de Dieu demeure en vous et que vous avez vaincu le malin. Seki ti fer lediab kit Zezi kan li ti vini, apre ki Zezi inn zene e priye 40 zour e 40 nwit dan ledezer, seki ti fer li ale, se sak fwa Zezi ti dir li, "Il est écrit." Li nepli kapav, ariv enn moman, li nepli kapav. Li les Zezi li ale. Be ou osi parey. Lediab li pou les ou kan ou, ou pou mintenir laparol de Die devan li. Amen. Mintnan, les nou get sa kat pwin la, so kontrer. Me si nou pa demer dan laparol de Die, nou pa pou vinn for. Nou pa pou vinn for, frer e ser. Nou pa pou resevwar lexosman de nou lapriyer, de nou bann lapriyer. Nou pa pou port boukou de fri. E nou pa pou vink lemalin. Nou pa pou vink lemalin. Nou pa pou vink lemalin. Alor, frer e ser, mo kone ki sa bann pwin ki mo'nn dir ou la, li pou ed ou, si ou swiv sa bann pa la avek perseverans pou sak bezwin de ou lavi. Napa abandone. Mintenir ou lafwa ziska ki larepons li arive. Apre, met enn dat. Seki mo fer, mo met enn dat kan mo'nn gagn mo repons akote de sa bezwin ki mo'nn fer enn lalis la. Labib promet ou ke, kelkeswa nou dezir, osi lontan ki li anlign avek laparol de Die, nou pou gagn li. Alor nou bizin et sir ki nou demer an li e ki so parol li demer an nou. Lerla, nou pou demann seki nou le e sela li pou et akorde a not egar. Amen. Mintnan, mo pou donn zot kelke temwagnaz. Parski mo pa kapav dir zot enn kiksoz si mo pa finn met li an pratik. Dezane, mo met laparol de Die an pratik. Si azordi, mo pou toultan dir li, mo propriyeter enn lakaz, d'une belle maison, se lor laparol de Die ki le paster Clarel ek mwa nou ti konfese. Nou ti anvi enn lakaz, me nou pa ti kone ki laparol de Die dir. Enn zour, mo pou donn zot sela. Ouver ou Labib dan Proverb, le sapit 16. Alelouya. Laparol de Die, li touzour lemem. Nou trouv sa verse la. Kote ete sa? Proverb, li dir nou, Bondie donn nou enn delisie eritaz. Nou, pa 16 sa, 18. Wi, Som. Sorry, sorry. Le Som. Le Som 16. Nou pe lir, nou trouv laparol de Die dir, le verse 5, "L'Éternel est mon partage et mon calice, c'est toi qui m'assures mon lot." Petet ena boukou inn tann mwa dir sa temwagnaz la, me se mo temwagnaz. Un héritage délicieux m'est échu, une belle possession m'est accordée. Je bénis l'Éternel, mon conseiller, la nuit même, mon cœur m'exhorte. Vouzot, kan nou trouv sa pasaz de la parol de Die la, nou ekrir li. Nou ekrir li lor laport nou lasam kot nou ti pe reste, par deryer, personn pa trouv sa. Parski kan nou ouver laport, li par deryer, me kan nou ferme, li devan nou. Nou pa ti ena eritaz, ni lepaster Clarel, ni mwamem, me avek Die, nou finn gagn enn eritaz delisie. Delisie. E mo dir zot, li dir isi, je bénis l'Éternel, mon conseiller. Et la nuit même, la nuit même, mon cœur m'exhorte. Sa parol la rant dan nou leker zour e nwit, nou dir sa, nou dir sa, nou konfes sa. E zordi, par lagras de Die, nou gagn enn lo. Zot kone bann terin vande par lo. E le lo 149, la rue Paillencourt, Elisabethville, li pou mwa aster. Personn pa kapav pran sa avek mwa. Parski mo Bondie inn donn mwa sa dapre so parol. Dezieman, ena moman dan mo lavi kot mo ti trouv kan mo demann Bondie, li tarde. Ah, li tarde. Me enn zour, mo al trouv dan Habakuk, le chapitre 2, le verset 3, li dir, car c'est une prophétie, prophétie, c'est une parole du Seigneur, dont le temps est déjà fixé. Elle marche vers son terme et elle ne mentira pas. Si elle tarde, attends-la, car elle s'accomplira, elle s'accomplira certainement. Sa, sa verse la, mo ti konfes li pou plizier bezwin, pou plizier dezir, e sirtou, mo ti anvi enn loto pou mwa personelman, pa pou fer mo vantar, parski mo pa ti kapav servi loto Karel kan li, li osi, li pe bizin al fer lev de Die. Me sa verse la inn montre mwa, si larepons tard, Loriana, atann la. Elle s'accomplira, elle s'accomplira, sir, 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 dan lot verse. Amen. Epi, zot pou souvan tann mwa dir sa parol la. Job, le chapitre 22, le verset 28. À tes résolutions répondra le succès. Sur tes sentiers brillera la lumière. Sa, se enn verse de la parol de Die ki Bondie ti donn mwa, ansam avek enn lot verse, kan mo ti pe pourswiv mo letid. Zot kone Die inn fer mwa gras. Pou mwa, se enn gras sela. Pe inport seki lezot kapav dir, me pou mwa, Die ti fer mwa gras kelke zane de sela, pou mo pourswiv me zetid. Pardon. Pou mo fer bann etid siperyer. Me premie simester ki mo ti dan sa klas la, frer e ser, mo ti trouv mwa parmi bann dernie. Labib, mo kone Labib dir, li fer mwa latet, non pa lake. Me mo ti trouv mwa, ena bann kiksoz mo aprann mem, me li pa res dan mo panse. Mo dir, Segner, donn mwa to parol. Bondie donn mwa sa avek, li donn mwa 2 Timote, le chapitre 2, le verset 7. Sa verse la, li dir, comprends ce que je dis, car le Seigneur te donnera de l'intelligence en toutes choses. Pans ou, mo ti ena trwa zane detid. O debi mem, mo ti konfi. Mo dir, eski mo'nn bien fer pou mo al fer sa letid la? Eski mo'nn mal fer? Eski mo pa'nn demann Bondie? E pourtan, mo ti rekomann sa a Die. Bondie donn mwa sa de verse la. Li dir mwa, comprends ce que je dis. Mwa, mo'nn gagn li koumsa. Comprends ce que je dis, Loriana. C'est moi, le Seigneur, ki pou donn twa de l'intelligence en toutes choses. Frer e ser, mwa apre mwa, mo konfese. Ane apre ane, mo konfese. Loriana, à tes résolutions répondra le succès. Sur tes sentiers brillera la lumière. Et par la grâce de Dieu, après 3 ans d'études, avec de jolis résultats, ki mo terminn sa bann letid la. Sa se laparol de Dieu. Laparol de Dieu, li res touzour lemem, frer e ser. Li res touzour lemem. Bondie pa sanze sa. Li dir, "Je ne change point." Bondie pa sanze, so parol pa sanze, li touzour lemem. Alor fer li konfians. Si Bondie li finn fer pou mwa, li pou fer osi pou ou. Zot kone kifer? Parski Bondie pa fer preferans. Sa osi ena dan laparol de Die sa. Li pa fer aksepsion de personn. E mo kapav dir zot, par lagras de Die, la kot mo ti ete, la kot mo'nn arive, mo kapav dir, Alelouya! Gloire à Dieu, laparol de Die, li res touzour lemem. Amen. Alor, frer e ser, mo krwar ki zot inn konpran sa parol la. Mo krwar ki zot pou met laparol de Die an pratik. E mo krwar ki mo pou tann zot bann temwagnaz. Parski Bondie inn dir, "Si vous demeurez en moi et que mes paroles demeurent en vous, demandez ce que vous voulez et cela vous sera accordé." Amen. Alelouya. Les nou bes nou latet, nou pou rann gras a Die. Papa, se dan le nom de Jésus-Christ ki mo finn sem to parol, Segner. E mo kone set parol linn tom dan labonn ter, parski mo ti priye avan pou ki to parol li tom dan labonn ter. E mo kone ki set parol li pou port so bann fri. Li pou port bann fri an abondans, Segner. Mo bann frer, mo bann ser, zot pou vremem gagn seki zot leker dezire kan zot met to parol an pratik. Papa, dan le nom de Jésus, mo loue twa, mo beni twa deski sak kretien ki pe ekout mwa, kelkeswa lasitiasion ki li pe fer fas, petet li kapav pe pas par enn tanpet, me nou kone ki nou ena to parol kom enn ankr. Nou ena to parol ki etablir nou, ki pa fer nou gagn per. To parol li nou lasirans. To parol li donn nou seki nou leker dezire. E nou loue twa deski to'nn donn nou to parol, afin ki nou touzour regne avek twa dan lavi, o nom de Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Mintnan, frer e ser, mo pa pou terminn la san ki mo pou priye pou seki inn ekout mwa pou lapremier fwa. Si ou enn kikenn, enn nouvo, zame ou'nn tann laparol de Die, me azordi ou'nn tann li, ou bizin fer enn alians avek Zezi, afin ki osi ou rant dan lafami de Die e ki ou kapav gagn dan ou lavi sa bann fri ki mo'nn dir, sa bann kiksoz la. Met ou lame lor ou leker e ou dir sa parol la. Dir, Papa, se dan le nom de Zezi ki mo finn tann to parol. Mo pa konn twa, me twa to konn mwa. E azordi, mo pran ladesizion pou mars avek twa. Mo kone Zezi ki tomem le Fils de Dieu. E azordi, mo aksepte twa kouma mo Sover e mo Segner. Mo promet twa ki mo pou mars fidelman avek twa. Mo pa pou les personn dekouraz mwa. Mo'nn pran enn desizion e mo pou mintenir sa desizion la o nom de Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Amen. Vwala, frer e ser, se la ki mo terminn le mesaz ki Die met dan mo leker e mo kone, mo ena lasirans ki se mesaz pou fer ou dibien dan ou lavi de toulezour. Orevwar, ki Bondie li kontign beni ou. Amen.